Вай шима Даймохк газето йина йолу флешмоб дакъалаца деза. Да, ма. Оцу сийлахь лаьмнашкахь ца бехк, мичахь бекар бара нохчийн мотт. Веданара поэт Юсуп Сулейманов, цуьнан поэташ лаьа суна. Ла ма маца юкъахь цу хьахайна даьлла. Маржа яц седарчий, шу маттах кхетта, безаман и серло, дош говза йийца. Маржа яц лаьмнаш, дагна ма хетта, доттагӀий реза беш шух лаьцна дийца. Маржа яц жималла, хьан верас хилла, къан ца луш даимна бӀаьстенах хьерча. Маржа яц хьо галла, хьо эшо кхийдаш, кӀор ца деш даимна цу шовданах керча. Маржа яц ямартло, езац хьо дагна. Маржа яц цанхьа хьо ца гуш ваха. Маржа яц цу ломахь и ткъессо санна, хьо чехош поэзин аренаш хьаха. Юсуп Сулейманов, поэт Свидино, незаслуженно забытый, к сожалению. Таханлера дийнахь вай ломахь цуьнан дешнашца дагаварца и денвар хилла вайна. Бакъдолуш нохчийн поэзица, нохчийн мотт кхузахь бека бикъ вай. Цо еша хьакъ бу бохур дац, еша хаа бохур дац, лаарна дакъалеци-кх вай флешмоб. Вай тобанна тӀера. Дала сий дойла.